Esselamu alejkum. Sar so najavingjem, 8:38 dakikja ili minutija, keda tano oslobodimo, te vakerava agjaar, o vreme, ili obrabotimo vreme, keda valjani te dža live, phanle akale emisijaja, koja so tali, mislinava deka trinto emisija, trinto emisija, kote so keraja lafi baši o phanle strane ko islam, tabu teme. Pa odoleske verujnava deka adala kola so pratingje amen ko kola prethodna duj trin emisije, ola i tale povtorno amenca, no me ajde povarcani ka adžikerav te šerujnen o lajfi, te šaj te khuven poviše manuša. Džanena deka valjani te kera te tapkina, sebepi, neli, te šaj povarcani te iklol o live ki predno strana taro TikTok. Džanena deka amen sar Roma Press but često niklovaja ko TikTok. Selami, selami kerava tumenge sarinenge kola so, neli, akana ko momenti khuvena, pratinena amen, dikhena amen. Oven saste. Sar so džanena deka akaja emisija na katari trito emisija. O phanle strane tari istorija e islameskiri. Neslučajno astargjem, sar so džanena, jekh taro, te vakerava agjaar, bolna teme, kole temende but harica kerela pes lafi, čitinela pes, ama na khuvela pes, neli, andre ki suština, ko odredena slučke so slučingje pes phanle amare veraja e islamea, pa amen odlučingjem odoleske te kera jekh asavki emisija, sebepi samo te šaj, neli, sa adava so tale sar tabu teme, sar phanle strane, amen te obrabotina len, a sar so džanena deka akale emisijake specijalno agjaar dogovoringjum ma manušea, hodžaja, kola dosta tumenge pendžarutno tari Germanija, odova tano amaro sajdimo hodža Imeri, kote so agjaar mislinava deka tano jekh taro hodžija pofleksibilno, pophravde, kola so mangela agjaar phravde te kerel bašo akala odredena teme, mora te vakerav tumenge deka javera amare, sad, dali ševija, dali hodžija, znači manuša kola so bavinena pes e islamea, but puti keda ko asavke emisije, znači dali Ramazaneske, dali agjaar ka kera, džanena umešno te našen taro odredena teme kola so amen ka postavina lenge sar prašanje. Pa odoleske keda ko početak dogovoringja amen o hodžaja, te vakerav deka ka počmina jekh asavki emisija, o hodža prifatingja akava dobro, ake me ka ovav tuke misafiri, hem sa so mangea, phanle istorija, adava so džanava ka odgovorina, ka prerabotina, ka obrabotina, pa duri, akana nese dikhutne normalno, nekaske ka svičinel pes, nekaske na. No sar te mora jekh buti te džanen, a ka zamolinav tumen celo vreme, agjaar poviše te tapkinen, sebepi so akana dikhena, možebi našti o sebepi taro, ake akava so ka vakerav tumenge akana, našti džaja ko štar platforme, džanena deka amen sekojaš amare lajfe kera len studijsko programe. Znači, na agjaar direktno taro profili. Ama sebepi so koja tema okova kurko taro četvrtok, sviđingja pe nekaske, možebi na sviđingja pe nekaske, pa jekh grupa prijavingje amaro live, em isi amen zabrana te dža studijsko live, znači televizijsko, agjaar te vakerav live, pa odoleske amen koristinena javer kanali privatno te šaj te ova palem tumencar. I verujnava deka avdive deka nane povtorno te prijavinen amen, sebepi so na keraja lošnipa ništo, na keraja, nameraja te kera diso lošnipa bašo amaro pakjavibe, amari vera, odova so pendžarena man, odova so pendžarena e hodža, znači, džanena deka o hodža tano imami ki jekh tari najbari hem najšuži džamija ki Evropa koja so ka ovel, hem spreminela pe so da tali, neli, romani džamija ki Germanija. Džanena deka but aktuelno tano po socijalna mreže, pere dersencar. Ni leskiri namera, ni palem mri, najharica ni, keda odova so pendžarena man, džanena deka moro pakjavibe tano o islam, me verujnava, sledinava o islam, duri sledinava hem ehli suna, za razlika taro mere popaše familija, tumen džanena deka isi amen različno, te vakerav, tolkuvanje, razmisluvanje. Ama astargjem akaja tema sebepi na te omalovažina o strane ili najharica o ashabija i prvo generacija pejgambereskiri, nego manglem haričkani te, poharica te prerabotina odova deka nesar čhivgja pes amenge nesavo čipi ki amari godi, keda kerela pes lafi baši prva generacija, bašo ashabija, nesar but emotivna sien ko asavke teme, but mangaja, znači, ko adava pravco šukar i amen te sledina len, te manga len, znači, delo taro ashabije, skoro poviše lendar denge but baš akava islam avdive so amen te vakera agjaar, phravde vakeraja deka verujnaja ko Kur'ane, verujnaja ko islam. Ama isi hem but istoriska momentija kova so amenge na vakerge len, ili na šungem len, ili na čitingem len, ili adala lila na sine amenge dostapna te šaj te. No ake akana prvo, te vakera, momenti tari nevi generacija, taro nevo veko, poharicani, poharicani, otkrinela pes, te vakera, sa adava so slučingja pes ko vakti e dživdipaja taro amaro pejgamberi Muhammed alejhi selam, sallallahu alejhi ve sellem, hem taro leskere prva amala generacija ashabija, pa duri hem familija da. Džanena deka koja emisija, posledna emisija, kergem la bašo dživdipe hem o meribe pejgambereskoro Muhammed alejhi selam. Hem odma pale leskoro kova, neli, koj astargja o vladenje, o halifa, palo leskoro meribe, ačhilem ko Ebu Bekiri, hem vakergem deka ka kera lafi taro ashabija odelno, baši sekoja emisija po jekh ashabi, baši lengoro halifetluko, baši lengoro vladenje, sa sebepi te dikha adate, kozom ko lengoro vladenje koristingja pes o Kurani, kozom ko lengoro vladenje koristingja pes o hadisija, kozom ko lengoro vladenje koristingja pes sar vakerela sine amaro pejgamberi, ili ko adava da momenti vladinela sine nesavi političko vladenje, te vakera ko lengoro način vladenje, kote so ola da sine manuša, hem ola da džanena te grešinen, olende da pojavinela pe sine o ego i slično. Znači, suma sumarum, ko akava pravco vakergjum tumenge akaja emisija ka vodinel pe, samo tumendar sa so vakergjum tumenge, pandarceni te tapkina te šaj te resa, neli, ko 10.000 agjaar barem sa so sikavena man, te šaj te restem ko 10.000, znači ma te štedinen tumare naja džanava, ama kozom, ajde te vakerav, kozom puti ka tapkinen odokha, inšallah, Allah neka pišinel tumenge sebapija. Sebepi so ako iklovaja ko, neli, ki prvo strana, ka ovel te vakera primamiba te ukoristinen pes o dikhutne, te šaj po arse te združinen pes amencar, te šunen nešto nevo, pa maškar amende te sikljova, pa duri odredena komentara tumare ako sine agjaar o Fatime te Maja ka čitina len, te šaj te da tumen hem tumen da, neli, pažnja, vnimanie. Sar so džanena deka komentari isi amen taro timi, kova so i tane admin, hem ola ka pazinen se odova normalno, džanena deka barem ki akaja emisija nane te dozvolina maškar tumende navrede, nane te dozvolina odredeno, ajde, slediba, ma te vakerav, taro odola, neli, amare poznata štar, te vakerav agjaar ni, islamska sledibe, te dozvolina te resen ko prepukuvanje maškar tumende, te pišinen tumenge komentara, na harica na odova manga. Znači, te skoncentririna amen, amen keraja tematsko emisija. Znači, keda vakeraja tematsko, isi amen odredeno tema, hem fokusirina amen samo ki adaja tema. Znači, na staraja tari jekh tema, dujto, trito, štarto, panšto, hem te terina la dži sabale ili te terina la 4-5 satija. Znači, džanena deka 1 sati, maks dži ko 1 sati kvaš, ako verovatno hodža, te vakerav, raspoložimo hem na iscrpinaja sa o ideje, amen ačhovaja tumencar akate, ama odova na značinela deka mora te ačhova da hem but, džanena deka amare emisije da voopšto ko Roma Press keraja len, znači, pokratko, sebepi te na našova tumari koncentracija. Sekoja emisija ili, ajde, javno izleguvanje, barem ko TikTok, tumen sien akate kova so sledinena, kova so kerena asavke live izlaganje tumare, džanena deka i koncentracija perela taro sekova manuš, palo 1 sati, sati kvaš duj, veke, togaš da počinena, neli, la komentara, togaš počmela pes te našel pe tari tema, pa duri te navredina amen, te glupirina amen odredeno prašanjencar hem bukjencar, sa sebepi odova so amen na fokusirina amen ki tema, te fokusirina amen ki tema hem odredeno vremensko periodi te ovel amen ramka, akatar dži akarigane, hem pala adava završinaja te šaj o sledno viduvanje, palem o gledače ili o dikhutne, akala amare prijatelja, amala kova so amencar te adžikeren amen hem te dikhen amen. Barem amaro scenario agjaar ka džal, me verujnava deka ka da kole tikni pouka bašo amare sa okola phralja, kova so sekoja rat tumencar tale ko live družina tumen ko asavke slična ili javera, agjaar te vakerav, druženja, emisije. Na džanava dali o hodža i talo akate, ako o hodža akate, neka del ma kamera ili o admin neka čhivel e hodža, te šaj poarcine te počmina amare laf keribaja. A tumen molinava tumen, neli, te tapkinen. Hem te šaj, neli, agjaar bare vakergjam, ako redovno tapkinaja ili srcija mukaja, odova ka ovel but pophare ako mangle nekoj te ak, neli, te banirinen povtorno amen ili nešto slično. Te keren, me verujnava deka akava kurko nae te ovel amen asavko nešto, sebepi so džanena deka najharica neka emisija kerela, te šaj te dikhljova avrijal taro islam, najharica ni kerela, oven saste, bašo lugja matrošen tumen, znači, džanena deka amaro ikljobe nane voopšto baši nešto asavke bukjake. Dovolno i so samo dikhena amen, dovolno so ovena amencar, hem amenge tano odova dovolno, oven saste, ipak so cenena da, so mukena pe ružička, odoleja samo kerena amen, neli, ko životo. O live, ako odoleske okej, me zablagodarinava ma tumenge, ama džanena deka amaro ikljoba ko live nane ništo okolo o finansiranje, okolo nešto te dobina amen nesavo interes taro cela akaja, tari akaja cela situacija. Ake o hodža amenca talo. Konečno, selam alejkum. Alejkum selam, alejkum selam. Bravo, šukar. Verovatno palo akava kurko, koga so sine toro gostuvanje ko amende akate zajedničko družingja amen. Ja, tačno, a što o glaso na šunava tu, izgleda trebela te muka, a, okej, akana mukljum tu. Ja, najverovatno sine tu javuvanje, najverovatno sine tu pozitivno komentara, pa možebi nese odredena manuša, em ko odova da sa so vakergjan ili amen so pučlem, možebi svatingja amen, em obratno keraja celo situacija, akana celo vreme, znači, poviše taro 10, 15 minuti kerava lafi, hem doobjasninava deka amari namera ni tri ni mri nane najharica ni te kera nešto protiv baš amari kristalno čisto šuži vera, mora te kera, kasa so gordina amen, nego mangaja, to jest prifatingjan, em ov sasto, me stalno vakerava, baro blagodarno dži ki tute so prifatine, ako asavke nesave odredena teme, te vklučine toro znajne, te vklučine odova so tu čitingjan le, pa makar odova bi ovela sine em protiv tuke ili protiv bilo kaske, a odova i talo jekh šužo navika, šužo doblest, mora te vakerav, šužo ahljako, ajde islamsko da adava te vakerav, so džanava, ko manuš o vrednost agjaar ceninela pes, em proceninela pes. Po moje. Nekogaš koga neštoske na mangea da te kere lafi, ama te kere lafi, ake te ovel da harčkini protiv tute, ama odova tali vistina, odova so slučinja pe agjaar. Pa ajde tere impresija tari okoja emisija prvo, pa posle te počina hem. Sar so vakergjan, Sevgjul, ne, amen probinaja akate kobor šaj, amari čisto religija, amaro čisto islami, so amen zadovolna siem soske siem muslimanja, probinaja amare narodoske te vakera o čačipe islameskoro, to jest probinaja len akale emisijencar, mislinava deka ka razvina i inteligencija amare muslimanengeri, ka ovel len harica pošukar haloibe, pošukar dikhibe prema o ashabija, sar, na primer, ne bi ovena odola prethodna haloiba kola amen e ashaben keraja le sine ko jekh but baro, agjaar vakerdo, ikalaja len sine taro manušikane svojstvoja, znači, anaja len sine ko odova stepeni taro, agjaar vakerdo, sar devlikane, božanstvena manuša, ne? I amen probinaja so te čistina amari religija, to jest te ana la ko odova čisto monoteizam, ko čisto teuhidi, kova o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem amen odova sikavgja amen. I ko odova načini probinava za prvo puti, maškar ko amaro romani populacija te ava asavke temencar. Iako ko amare romane populacije sine sekogaš o islami objasnimo taro emotivno strana, znači, ked ubedinaja sine e muslimanen te prifatinen o islami, amen sekogaš keraja le sine, iako i nisavo hovavno rivajeti ili pa hovavno hadisi, na interesingja amen, nego li kergjem le lafi sebepi soske šungjola šukar amare kanenge, i prenesinaja sine amare narodoske, za te šaj emotivno te prifatinen pošukar ili pa lengoro agjaar vakerdo imani te barjol. Na, nasprotiv, odova tano hristijansko predaibe, o hristijanja agjaar predainena, o jahudija agjaar predainena ko lengere predaibe, amari religija tani pravedno religija, amari religija tani čisto religija, te nekoj grešingja, o Allah dželle šanuhu, leskeri greška ko Kurani Azimušan, čak pejgamberija da so grešinge, O Allah dželle šanuhu ko Kurani lengere greške vakergja len. Znači, grešingja li o Hazreti Musa alejhi selam, grešingja. Grešingja li o Hazreti Adem alejhi selam, grešingja. Grešingja li o Hazreti Junus alejhi selam, grešingja. Znači, sa akala pejgamberengere greške, o Allah dželle šanuhu ko Kurani spomninela len. Te mangel sine emotivno ili te garavel nešto o Allah, ka garavel sine. Znači, na mangla te garavel, nego li mangla odole greškendar so kerge odola pejgamberija, te amen haljova deka odola pejgamberija manuša sine. Ola da sine len manušikane svojstvoja. Znači, ola da hana sine maro, ola da sovena sine, ola da sine len lengere romnjencar intimno odnos, isi e hadis taro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem akalestar, neli? Kola muslimanja džana ko pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i žalinena pe pejgambereske: Ja Resulallah, akala manuša doborom postinena, so ola rakjate na približinena pe pire romnjenge. Javera sine: Ja Resulallah, akala manuša doborom namazi kldinena, so ola o dnevna obaveze manušikane, jani kherutne obaveze, ko than na anena, znači na pomožinena ko kher, na interesinela len o čhave, na interesinela len i romni, na interesinela len o kherutno životo. Agjaar da džana ki džamija, sar khuvena ki džamija, agjaar da rakjate ili pa sabajle uštena, neli? I so vakergja o pejgamberi odole ashabenge: Tumen sien pošukar lendar. Soske tumen hem ibadeti kerena, hem tumare romnjen dikhena ili pa zadovolinena. Hem namazi kldinena, hem tumare dnevna obaveze, dunjalučka obaveza, anena len ko than. Eke amen akava mangaja te ana. Znači, so mangaja te ana, akava jekh muslimani manuš trebela te ovel manuš kova proizvodinela, manuš kova tano aktivno, manuš kova ko than na bešela, manuš kova, sar te vakerav, svakodnevno razvijinela pe, svakodnevno pi godi razvijinela, svakodnevno unapredinela. Odoleske do anav halifa značinela, ki dunjaja halifa značinela te unapredine. Znači, razvitok te ane, na te beše i palal te dža, ili pa agjaar vakerdo, samo ibadeti te kere. Ibadeti. Te phanlem tumen ibadeteja i jekh taro najlošno bukja so šaj te kera tumenge. Soj te phanda tumari godi ibadetencar. Znači, agjaar te phanda tumaro razvitok, tumare gogjakoro te phanda ibadeteja. Mesto te razmisline, te vakerav tuke dža celo rat, 100 rekjatija nafile namazi kldin. Akava i čisto phandipe e gogjakoro. Me vakerava, o Allah dželle šanuhu ko Kurani Azimušani vakerela jekh matibe, te pilan alkohol makjovea, znači ti godi tari funkcija iklovela. Tari funkcija, normalno funkcija iklovela. So kerela o alkohol? Me agjaar vakerava, o alkohol kerela i godi te na ovel sasti. To jest tari funkcija te iklol. Znači, ma te razmislinel, ma te ovel offline, ma te ovel funkcionalno, o alkohol kerela. Sar so alkohol šaj te makjakerel tumari godi, šaj o ibadetija da agjaar te makjakerel tumari godi. Agjaar. Znači, ov sasto. Okej, ako završingjan, može ov sasto. Ja. Ama po arcen te kova ki tema, džanava deka isi amen nareč poviše pučivna, a tu džanea deka me na sim da ne samo mirno so bešava deka ka oven nese podprašanje da, kova so ka oven postavime, a odoleja sa neli te ovel interesno, te vakerav i emisija, a voedno odova so mande interesinela ma, me da but bukja na džanava len, pa voedno kale emisija but sikljova, mora te vakerav. Elhamdulillah. Pa odoleske, znači, ka ovel amen agjaar interaktivno lafkeriba maškar tute mande, nane te ovel klasično dersi, vpročem, sar so keraja amenge lafi, pa voedno me čat pat ka dikhav nese agjaar komentara da, ako isi phanle temaja, kova so agjaar ka podsetinen ma, ili ka podbuckinen ma nesavo prašanje, me ka lav odova da prašanje ka postavinav le, ama tumen molinava tumen ma te bistren, vakergjum tumenge, znači, ma te povtorinav ki emisija za te čhinavav e hodža. Znači, bitno amenge odola vakergjem agjaar, me na džanava ko TikTok sar džala, izvinava tu, eka, počesto valjani te tapkinen, počesto valjani srcija te mukhen hem te šerujnen o live, za odole i keraja ko dživdipe o live, za te na da možnost okolen kola so agjaar mislinena deka na složinena pe sa amencar, te šaj te na keren amenge povtorno ban, pa te šaj akava da možnost so isi ma, te našti te realizirinav le e hodžaja. Me čače, tari koja emisija našti te svatinav, soske asavke slična emisije kerena pe sekova dive ko live, hem na dikhljum te banirinen nikas, no, akija me ko pa ingjum neka korova pres. Nesar akale emisija smetinela, na džanava soske, Ama, ajde, ajde, leske nek ol, sar te odova sine ki okoja emisija, možebi akana nane te ol. Znači, o tapkiba na bistraja, em o spodeliba na bistraja, odova so dingja amen selami Mane hodža, ke koristinava leske da ko anav, ko moro da anav, baro alejkum selam dži tumende, oven saste so sien amen, te so družinaja amen ko akava amaro zajedničko, te vakerav, hem ibadeti, ama hem siklojba, hem lejbe, te vakerav, pouka maškar amende, a najviše taro hodža, normalno, mora te vakerav adava. Alejkum selam, alejkum selam, baba šej. Selami sarinenge dikhava, sarine selami dena, selami sarinenge so pratinena amen. Agjaar. Selami sarine so i tane amencar. Normalno, počminaja amari tema hari po hari. Ja. Ačhilem ko meribe pejgambereskoro em Hazreti Ebu Bekireskoro. Agjaar, bi mangava se te podsetina deka okoja emisija sine amen, neli, palo o meribe pejgambereskoro, em, neli, dži kote parunge e pejgambere, pejgambere Muhammed, da, sallallahu alejhi ve sellem. Muhammed alejhi selam, sallallahu alejhi ve sellem. Jekh grupa taro ashabija, em o Ebu Bekir, gele ko javer sobir, ko jekh javer keripe, kote sobiringja pes halifa o Ebu Bekir, jekh taro, te vakerav, najpaša amala, amala e pejgambereske. Ashabija, ashabi kova so isi le baro vrednost ko islam. Hem, ajde, parseni počinaja sar so vakergjum deka ka astara ashabengere dživdipa, lengoro vladejne, lengoro halifetluko, sa sebepi te dikha kozom sar lengoro vladejne sine, kozom gele ko pravo e Kuraneja, kozom na. Znači, ki odeja te makina amen, hodža, em akana bitno mange te počina taro Hazreti Ebu Bekir, leskoro vladejne sar halifa pali o pejgambereskoro meribe. Palo pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, vakergjem ko Beni Saide, kedinge pe o Medincija, em nekobor plemija tari Mekakere muslimanja, mande isi o čaj, ja, mande isi ma, mande isi ma. Kedinge pe te birinen halifa, agjaar da birinena e Hazreti Ebu Bekire, odova, koja emisija spomningjum, zama te spomnina palem, akate o Hazreti Alija, barabar Ehli Bejtea, e najpaše, agjaar familija e pejgambereskeri, spreminena sine e pejgambere bašo leskoro dženaze na njaribe, hem bašo leskoro parunibe. Iako odova harica trajingja nekobor problemensar. Ama amen okova puti vakergjem deka ko vakti, dodeka sine o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da, ko duj slučke ili ko nesave kitapija ka arakha poviše slučke kaj so pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem navodingja deka palo leskoro meribe ili agjaar vakerdo, ka ovel o Hazreti Alija i odova tane o Gadiri Hum, hem o lil kaj so rodela o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, te pišinel nešto, odova taro Hazreti Omeri, odova spomningjem le. Ama, ja, okoja emisija spomningjem i ma te irana amen palal, eke akala problemija sine, baro broj. Aj sar po prašanje, hodža, ko akava kurko dži kote, neli, odova vakergjem, čače le pejgambereske ko paruniba, taro 15 dži ko 17 manuša sine. Odova vakergjem, neli, 15 dži ko 17 manuša kldinge leskiri dženaza namazi. Ama odova sine paruniba, znači, na samo dženaza, nego parunibe e pejgambereskoro, kompletno, 15, ama otposlem počminge te džan ko pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, otked završinge e halifetlukoja, počminge te džan ko pejgamberi te kldinen leskiri dženaze namazi, a pa ko jekh javer predanie isi, kldinge dženaze namazi samo o ehli bejti e pejgambereskoro, znači najpaše porodica e pejgambereskeri, Muhammed sallallahu alejhi ve sellemeskeri, eke odola sine adala efta džene, to jest šov dži ko efta džene so na ingjarge i dženaza, ola kldinge, em jekh pointeresantno situacija isi, o kldibe dženazakoro, e pejgambereskeri dženazakoro sine posebno kldibe, znači, nane odova sar avdive amen so pendžaraja dženaze namazi, kedaja amen sarine i grupno kldinaja, nego sekoj posebno. Edinstveno ko fikska kitapija ka arakhen deka edinstveno samo leskiri dženaza sine dozvolimi agjaar jekh po jekh te kldinel pe. Akana kldibe dženaze namazi te rodingen ko fikska kitapija, ka arakhen da isto akava, ka aven dži ko odova. Normalno trebela but istražibe akalestar, i te aven dži ko odova, deka ko odova vreme na kldinela pe sine sar avdisutni dženaze namazi, ova tekbirensar, štare tekbirensar i agjaar, nego duva kerela pe sine e pejgambereske Muhammed sallallahu alejhi ve sellemeske, agjaar da o Hazreti Alija kergja duva, odoleske da vakerela pe salatul dženaze. Salatul dženaze značinela es salat, avela taro lafi salat, so značinela duva, ne? Ko Kurani da te araklen o namazi sar termini, nae nikad te arakhen namazi, nego li arapsko ka arakhen o termini salat. Salat značinela, terminološko, značinela duva te kere, ne? Znači, akana, akate te račistine jekh dilema. Kera lafi bašo dženaze namaz. To jest, postavila pes logično prašanje. Dali posebno samo agjaar mukla o pejgamberi amaneti leske te kldil pe sa asavko dženaze namazi, a amen akana ki praksa kldine aver dženaze, togaš kotar lele murne ko amen avdive? Dikhlem taro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Soske ov, ked džala sine ko Džennetul Baki, ov kerela sine duva e šehitenge ko Džennetul Baki. Znači, ov kerela sine duva. Dikhlem, si ashabija kola mule ko vakti e pejgambereskoro da, kova lenge kldingja o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dženaze. Dikhle e pejgambere, znači, sar ov kldina, sar kerela sine adava namaz. Znači, odova tergjovela sine ko pire, hem kerela sine duva e mejitenge so nakhle tari akaja dunjaja. Znači, ama prema amare palo izvesno vreme, otked ikljoven o mezhepska učenjakoja, Hanife, Maliki, Šafi, Evzai, agjaar ked ikljoven akala mezhepska učenjakoja, tegani odvojinena, počminaja te odvojina amen ko kldibe e dženaze namaza. Znači, to znači deka amen nane amen praksa, po arti, znači, akate li dilema, akate deka na isi ma jekh sar, mange nejasno, iskreno. Ma te dža but akate, soske ka sniminen amen, ka počminen akava te počminen. Ama inšallah neka ispitinen amare phralja sa akava, i ka aven ko... Hodža, akava tano, sar te vakera, mange tano baro, bari informacija, iskreno. Ako, adava moro alati novinarsko, mange akava tano sar istražuvanje više but baro. Sebepi so amen poviše taro 1000 berša, sar te vakera, palo živiba, palo meribe pejgambersko, kldinaja o dženaze namaz, sar so kldinaja celo sveto. Akana tu dokažinea amenge, vakerea amenge deka celo sveto našti, mezhepsko odvojibe isi amen ko dženaze namaz. Dobro. Bašo ehli sunna, generalno, kerava bašo. Pazinen sar, ja, tačno. Bašo ehli sunna, bašo amaro mezhep. Znači, me sar so džanav, mange kldinaja dženaze namazi tekbirencar, hem ko krajo dova. Akana tu tvrdinea mange deka o pejgamberi ki praksa na kldingja agjaar dženaze namaz. Togaš postavljam so prašanje, kastar amen laja? Amen laja taro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, o pejgamberi ko dženaze namazi kergja dua. Znači, dua e mejitenge kerela. Ama o tekbira? Tekbirja na anela sine, na anela sine tekbirja o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ama dikhen, so interesantno, so mange akana ka aven o napadi akate, ki Buharija te čitingjem e Buharija, odoleske da na mangava but te spomninav, soske ki klasika e Buharijaskiri ka arakha sar kldinela pe dženaze namaz. I ka vakeren, hodža, man isi ma argumenti deka ki Buharija kldinela pe ko asavko načini tekbirencar o dženaze namazi, ne? Ka ikloven asavke argumentija, tačno da isi, ama ki Buharija da isi argumentija, ki sama Buharija isi argumentija kaj vakerela pe deka o pejgamberi kldingja dženaze namazi salde jekhe duvaja, znači bizo vazdibe tekbirija. Hodža, ne mora te oljane mange, vakergjem deka sa ka kera lafi bašo odova, tačno, ko mislinea deka tano tabu tema, kova so, ake tu prema toro vakeribe, ako vakerea mange isi odredena situacija, me so džanav ki praksa, deka kerea la javer čhane, očekujem deka ka ovel asavke Ja, kate da isi amen rasprave, dali čitinela pe Fatiha, dali na čitinela pe Fatiha. Primer, ko amaro mezhepi voopšto Fatiha, ake me na kova ko detalje, za ma te vakerea mange namazi, ne? Ko amaro mezhepi na čitinena, ama ko Šafi, Maliki, Hanbeli, ola čitinena, lindor argumenti taro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, bizo Fatiha nane namazi, ne? Ama o dženaze namazi jekh trebela te haljova deka nane namazi, nego li tano jekh duva. Znači, duva e, posledno duva e mejiteske. Odoleske da nane amen kijam, rukju hem sedžde. Akana te halilem o sostavna deluja jekhe dženaze namazeskere, jekhe namazeskere, sostavna deluja jekhe namazeskere tane kijam, rukju hem sedžda. Te isi kijam, rukju hem sedžda, tegani odova vakeraja amen, odova namazi so kldinaja le sar pandž vakti, ama te nane le rukju, sedžda, tegani adava tani jekh duva, jekh duva. I akate isi rasprave maškar ko učenjakoja, sar trebela te kldinel pe o dženaze namazi, i ko dova da avava so prvo me iklilum te setinena tumen, i akana ko socijalna mreže, angleder duj trin masek so iklilo odova, keribe lafi dženaze namaz bizo abdezi ili abdeze. Akate isto ma te kova soske bare napadija sine ma akalestar. Napadija isi ma palem so vakerava taro narodo kova na čitinena, narodo kova nane len dovoljno literatura, narodo kova na... Amen si hodža, hodža, ake vakerava tuke točka, točka čhivaja. Točka čhivaja. Ama kola me napadija, okej. Ama apsolutno, o dženaze namazi, me nikad na sijum protiv odova, abdezea kldinela pe, ili pa agjaar vakerdo, sar te vakerav, jekh ibadeti ked ka ušte te kere, odova trebela te kere le abdezea. Ama eke o narodo odova lile le zdravo za gotovo, hodžo Imeri kldinela o dženaze namazi, dikhea odma napadija, kldinela le bizo abdezi, bizo akava. Phralalen, prvo ispitinen, keren, pa posle vakeren, jekhe manuše te osudinen le, potrebno i leskoro dživdipe te džanen, ja? Zato... Okej, irana amen ki tema, hodža. Mo dživdipe. Irana amen ki tema. Znači, mangaja te kera lafi baši o vladejne e Hazreti Ebu Bekireske. Akana irana amen ki tema, savo sine o vladejne leskoro, šužo vladejne, ja, akana kote sine Košnice. E Hazreti Ebu Bekire sine le jekh pobaro broj kola prifatingje le sar halifa, ama sine le jekh broj da so na prifatingje le sar halifa, nego li prifatingje, mangena sine Hazreti Alijaske te keren bijati, akava da mora te džanen, soske panda ko odova vreme sine jekh odvojbe, znači političko, agjaar te vakerav. Amen sa so vakera frakcije. Duj frakcije, znači sine. Odma rakjate ki Hazreti Fatimakoro kher kedinge pe odoja grupa, em počminge te keren lafi taro halifetluko. Hazreti Ebu Bekiri em Hazreti Omeri zama te ikljoven poviše problemija, me spomningjum, mislinava, ko... Ja, ja, akava kergjem lafi. Znači, ale, znači, ko kher, sine len bare rasprave. Ja, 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 kergjem, akava sa kergjem. Dži košibe, da, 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 samo. Znači, sine len bare rasprave, pa sa dži do, so dži akate, akana dža direktno ko leskoro vladejne, hodža. Ja. Znači, te objasnine amenge leskoro vladejne, samo sine o halifetluko. Akana, o narodo zadovoljno, nezadovoljno, sar vladinela sine, Kuranea, zakonea i slično. O Hazreti Ebu Bekiri sine duj berš halifa, ne? Akava da trebela te džana, na sine le jekh baro periodi taro halifetluko, ki generacija e pejgambereja Muhammed sallallahu alejhi ve selleme tano, znači, skoro slična berša isi e pejgambereja, i akava da trebela te džana, soske ov ovola halifa, isi amen dosta klasična obrazložibe akalestar, deka sine najpaše amal e pejgambereske Muhammed sallallahu alejhi ve sellemeske, ov sine odova koj zameninela sine e pejgambere ko namazi, em ki hidžra ked kergja o pejgamberi, leskoro amal sine ki hidžra, em ret, ret, em ret, ret. Ama akala o objektivna učenjakoja, kola tane objektivcija, kova na cidena ni taro šije, ni taro sunnije, isto ola ispitingja akaja situacija i vakerena, tačno da agjaar sine, o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem svako jekh problemi so sine le, znači svako jekh problemi ko kher da, privatna problemija so sine le, ov spodelinela sine Hazreti Ebu Bekireja. Znači, najpaše, najšukar sine Hazreti Ebu Bekireja. Soske akava sine, soske sine len isto generacija, znači, ko ista berša sine, otprilika paše berša, i lengere gogja, lengoro mentaliteti pasuinela sine. Sine isto. Znači, o problemija leskere romnjencar da so sine o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pejgamberi, sar pejgamberi, sine le problemija. Hazreti Aišaja sine le problemija, ne? Hazreti Aiša kıskani kerela sine pejgambere Muhammed sallallahu alejhi ve selleme. I Hazreti Aiša, ked akušela pe sine pejgamberea, na, akana, ked raspravinela sine pe pejgamberea, na vikinela le sine Resulallah, vikinela sine ja Muhammed, ko anav vikinela sine. I o pejgamberi ko leskoro jekh predavanje vakerela, tegani haljovava sine deka i Hazreti Aiša mangi holami. Soske vikinela ma sine ko anav, znači, sine len problemija, čak isi situacija kaj so sine le problemija Hazreti Aišaja o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a rešinela le sine, rešinela sine o Hazreti Ebu Bekiri, avela sine ov sar jekh, te vakerav, odova problemi maškar ko rom i romni, o Hazreti Ebu Bekiri te rešinela odova problemi. Sar amen, koga isi amen ko amaro brako nisavo problemi, ked rodaja harica po pure manuša te rešinen amaro problemi, ili pa po, agjaar te vakerav sar, po paše manuša, o Hazreti Pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, e Hazreti Ebu Bekire lela sine le pe. Znači, lela sine. I sekogaš dikhela sine o Ebu Bekiri te ovel tari pravedno strana. Dali sine sar manuš prvo te ela e Hazreti Ebu Bekire, čače sine jekh šukar manuš, pa čak duri ko leskoro dživdipe, agjaar isi jekh istorisko vakeribe leske, dodeka sine leskere roditelija mušrikoja, em činena sine kurbanija e kiponge, lengere devlenge, o Hazreti Ebu Bekiri na hala sine taro odova mas. Znači, ov na pakjala sine ko lengere kipija. I ked dikhlja e pejgambere Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, ked alo i objava, odma, to jest trito manuš, agjaar vakerdo, trito manuš kova ovola muslimani ko anglune berša e pejgambereskere Muhammed sallallahu alejhi ve sellemeske, ked avela leske i objava. Znači, Hazreti Ebu Bekiri te dikhlem le ko leskoro dživdipe, sine čače jekh manuš kova ličinela le sine da bašo halifetluko. Kova džanela sine o najphare momentija e pejgambereskere Muhammed sallallahu alejhi ve sellemeskere. Sine but e pejgamberea phanlo, sine but phanlo, em but bukja džanela sine taro pejgamberi. Za razlika taro Hazreti Alija, Hazreti Alija i maksimi, potikno taro pejgamberi, tačno isi le džandipe, vospitingja le o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ama nesave bukja so vakergja e Hazreti Ebu Bekireske, e Hazreti Alijaja našti sine odola. Odola bukja na vakergja ili pa oleja na kerela sine akala lafi. Ama nesave javera navodija pa vakerena, nesave bukja so vakerela len sine Hazreti Alijaske, pa o ista bukja na prenesela len sine Ebu Bekireske. Normalno, normalno, ked sine Hazreti Alija problemi Hazreti Fatimaja, o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pe čhijakoro problemi našti te vakerel le e narodoske, Hazreti Ebu Bekireske, na primer vakerava. Jasno. Znači, amen da ked isi amen amare čhijencar problemi, amare čhavencar problemi, avrijal, pa čak duri ni na amare najpaše amaleske, da nekogaš na vakeraja amare situacija. Kova trebela te razlikujna. Ked trebela nešto te vakera, ked na trebela. Ama ko celovkupno te dikhlem, ov sine čače but popaše Hazreti Ebu Bekire. Znači, akala objektivcija vakerena, na vakerena niko, objektivcija akava vakerena. Čače sine but paše Hazreti Ebu Bekire. Znači, ama dali značinela akava za te ovel ov halifa, akate i normalno taro objektivcija da dikhlo, akava našti te da le argumenti deka akale sebepestar trebela te ovel halifa. Ama prema toro vakeriba, mangea te vakera mange hodža deka sepak pravedno ko adala duj berš vodingja peske o halifetluko ili akana te vakera odova prvo than. Keda avela pe ko pravednost te vakerav, ne sine le šuže strategije bašo islami, odova, tegani gradinge pe o prva, agjaar vakerdo te vakerav, gradinena pe sine. Akava lafi podsetinea ma, koristinea ma ki denešno, ki politika, da. Znači, gradinela sine o prva državna temelja. Što znači deka olem da ko adava vreme sine len pere strategije. Pa, apsolutno sine len lengere strategije, i tari akava aspekti dikhlo i strategija so vodingja o Hazreti Ebu Bekiri, primer, e Hazreti Fatimaja so na dingja o fedek, so ked ali Hazreti Fatima te rodel o barvalipe e pejgambereskoro Muhammed sallallahu alejhi ve sellemeskoro. Em ov so odova na dingja le, o objektivcija akava dikhena le pravilno kergja e arapsko državake, ili te vakerav bašo o islami, postupingja pravedno, ne? Soske celovkupno barvalipe te delinen sine e pejgambereskoro barvalipe, sine but barvalo pejgamberi, neli, vakergjem, koja misija, jekh taro lengere najbare barvalipe sine o Fedek, i niva, so lila la taro jahudije, kova proizvodinela sine hurme, em biknena pe sine ki celo Medina hurme odotar. Znači, celo Medina hala sine odotar hurme, proizvodstvo taro hurme. E akana, i Hazreti Fatima džala cile odoriga, i rodela adava, adaja niva. Ne? Rodela adaja niva, Hazreti Ebu Bekiri vakerela: amen adaja niva na daja la tuke. Soske? Dela jekh argumenti taro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, vakerindor o pejgamberija na nasledinena akava. E akana, dali pravedno akate, sar te vakerav, dali Kuranea, akava i pučibe te, dali Kuranea o Hazreti Ebu Bekiri postupingja? Me adava mangava sar sledno pučibe. Dali sa, znači, na samo bašo Ebu Bekiri, ba te svatin amen. Da, da. Samo bašo leskoro vladenje. Nego akava prašanje bi postavinava i tuke sekole avere ashabeske kova so ka ovel leskoro halifetluko vladenje. Dali ola spravinge pes ko denešno vreme, mora te vakerav tuke agjaar, te džal sine e Kuranea Hazreti Ebu Bekiri, tegani trebela sine te odvojinel o barvalipe, e pejgambereskoro. Soske isi len pravo. Na samo Fatimake. Na samo Fatimake. Znači, okole da čhenge. Tačno, na, em okole, em e romnjenge da. Em e romnjenge. I Hazreti Ebu Bekiri, e Hazreti Aišaja iklovena em akava argumenti dena le odote. E pa togaš ko pravo sine, te trebina te delina o barvalipe, kada sine jekh delo perela e Hazreti Aišake da, mi čhaj. Ama ako dikhaja agjaar, ako dikhaja agjaar, Ebu Bekiri togaš šukar strategija kergja. Ja, strategija. Te ačhol e phuvjake o barvalipe. Apsolutno, jekh država, za te opstaninel em te ovel jako, o prvo nešto, tu sar političari, so trebela te ovel ekonomsko zorali. Ja, te nane, država. Koj vodinela ko avdisutno vreme? Koj vodinela? Koja država? Okoja koj tani ekonomsko zorali. Najbari. Najzorali. Akana, soske vodinela amen i Amerika? Soske ekonomsko tani but zorali. Soske i Kina sprotistavinela pe, soske oj da ekonomsko tani zorali. Ja. Indija. Znači, dikhena o prvo nešto so trebela ki politika, ili pak ko avdisutno razvitok e Romengoro da so trebela, te manglen i Šutka te ovel šukar, trebela ekonomsko te ovel zorali. Ili o Roma te manglem te ova šukar, ekonomsko mora te ova o Roma zorale. Ked ka ova zorale, nane te ovel problemi. Akate o Hazreti Ebu Bekiri pravedno ponašinela pe. I soske čhivela o temelja e državakere, soske čhivela o temelja e državakere, i vakerela amengi potrebno pare. I ov sine koncentririmo ko pare, ov sine koncentririmo ki državno kasa e parengeri. Šukar ekonomisti sine. Odova značinela kaj šukar ekonomisti. Apsolutno ekonomisti sine. Te manglen te vodinen jekh politično, ekonomsko, državno okola strategije, lene Hazreti Ebu Bekireskere. I o dujto problemi so ikalela o Hazreti Ebu Bekiri tano, dikhen, merela o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, počmingja akana o muslimanja maškar peste te tresinen pe, lengere imanja te tresinen pe. Okola so sine poslabo imanencar, so kerge, što mulo o pejgamberi vakerela, amen so daja sine zekjati, amen zekjati nane te da više. Tamam, vakerela, o namazi ka kldina, sa okola bukja ka kera len, ama zekjati vakerela, daja sine samo ked sine o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. E, me mangljum sa pod prašanje, hodža, izvina ma tuke kate. Soske celo vreme, a tu ki odoja situacija me džanum deka ka vakere pravedno, i mange da te ovel pravedno. Da. Ama odova so čitingjum avdive, koga spremingjum ačhar ki istorija, džanava deka but borbe, but bitke slučinge pes, kote o Ebu Bekiri naredinela sine te resel pe mariba, mudariba dži ko manuša, kola so na dena sine o zekjati. Apsolutno. Dali akaleske da ka vakere mange pravedno? E, ki akana avela odova. Dali o Kurani na sikavela amen sine agjaar? Ja, avaja ko odova akana. Znači, dikhen kobor braninela sine i ekonomija, to jest i državno kasa o Hazreti Ebu Bekiri. Akala so na mangle te den. Na, ja, akala so na mangle te den zekjati. Akala so na mangle te den zekjati, o prvo nešto so kerela Hazreti, i prvo borba so kerela o Hazreti Ebu Bekiri, mudarela e manušen kola na dena zekjati. Akate, e, akate, o Hazreti, te šunav, savo ka ovel, ja, o vesko, o Hazreti Omeri tano protiv, nane zajedničko mislibe e Hazreti Omere. O Hazreti, ola bešle kergja akaja tema lafi, vakerela so misline, akala narodo na dena zekjati, so ka kera lensar, akava pleme, akala narodo na dena zekjati. O Hazreti Omeri vakerela, muk te šaj lengere kalbija te smirina len i te aven dži ko odova te počminen zekjati te den. O Hazreti Ebu Bekiri vakergja na, amen te muklem len, ola ka širinen ki celo Meka i problematika, to jest ki celo Medina, ki celo Meka da ka širinen, o manuša ka počminen ma te den zekjati. Za akava pleme te rešina le, vakerela, akava problemi te rešina akale plemeskoro, amen rakjate, akate isi 100 askerija, ko nesave kitapija 70, ko nesave 100 askerija mukela, rakjate sa e manušengere šeren čhinena len, odola so na dena zekjati, mudarela len o Hazreti Ebu Bekiri. Kova, o Hazreti Omeri tano protiv akava. Znači, protiv leskoro mislibe prema akava, ne? Dikhaja o ponašaj e Hazreti Ebu Bekireskoro, i palo odova, šunen akava so ka vakerav, interesantno nešto, sa o džalarija akava da neka šunen. Hazreti Ebu Bekiri, odote o narodo vakerge, ko kitapija akava pišinela, o narodo vakerge, so na mangena te den zekjati, vakerela nane potrebno ki državno kasa te da o pare taro zekjati, nego li amen ka arakha amenge čorole manušen lenge te da o pare. Akaleske da sine protiv o Hazreti Ebu Bekir. Vakerela, amen siem i državno kasa. O zekjati ka khuvel ki državno kasa, amen džanaja kaske te da zekjati, kaske ma te da zekjati. Šunen, znači, ko amen avdive so daja odola fetve, trebela te da čorolenge, trebela, ko Hazreti Ebu Bekir odova na kergja, na funkcioniringja. Hazreti Ebu Bekir vakergja, nane tumen pravo tumen te birinen kaske ka den o zekjati. O zekjati dela pe e državno kasake. I te na dingen len, džanen soske me maškar tumende borba ka vodinav, i vodingja i borba, to jest mudarela e manušen kola na dena zekjati. Akalestar da dikhela pe, ki istorija islameskeri, Hazreti Ebu Bekiri tano navedimo sar šudro karakteri. Amen tumenge ki istorija, ki klasično istorija sar kergjem e Hazreti Ebu Bekire, emotivco. Ma na samo leske, izvini, hodža. Tačno. Baši sa o ashabija. Amen. Pa, dekana, ako kere lafi baši i ehli suna, baši sa o ashabija. Ja. Kola so sledinena o sufije, o šije, baši ehli bejti. Znači, nisar na dozvolingja amenge te khuva ačhani ki istorija, te dikha deka ola sine manuša, deka lende da vladinela sine ego, deka lende da vladinela sine nervoza, deka šaj ola da te grešinen, nego amen emotivno svatingjem, odoleske da panda isi dar, keda phravela pe, znači, me džanav prema mande kana kozom kritiki si, hem so sa resela mange ko Messenger keda završinena asavke emisije. Ama mora te svatina deka jekh puti mora kaleske te kera lafi, te šaj te halol pes deka ola da sine manuša. A na, amen amaro imani na phandaja le prekalo manuša, prekalo Kurani, prekalo Allah. Amaro, znači, pejgamberi o Muhamedi tano, na, karakteristike e manušengere postojingje len, ola na sine melekoja, ola na sine božanstvena. Amen na trebela odola izmislime rivajetija, odola izmislime prikazne, odola emotivna prikazne tumenge te prenesina. Šaj šukar šungjola e kaneske, normalno deka šukar šungjola e kaneske. Akava sijum apsolutno me da bariljum odole prikaznencar kova amare kana Hazreti Ebu Bekiri kad spomninaja sine taro dejbe sadaka ko Allaheskoro drumo, ov dingja celovkupno piro barvalipe. Objasningjem le. Pa čak duri jekh si jekh mešhur, pendžarutno lafi e Hazreti Ebu Bekireskere. Ja Rabbi, ker, vakerela, doborom baro miro telo, miro teni, doborom baro, kobor soj baro džehennemi, za ma te ovol than te šaj te aven javera te khuven ko džehennemi. Znači, te šaj sarine te džan ko dženneti, ko odova smislo. Znači, ov te perel o džehennemi. Ama odova nane točno hadisi, odova nane točno leskoro vakeribe, nego li akava i jekh lafi kova manglem tumen e Hazreti Ebu Bekire harica te ana le ko odova božanstvenost, te ana le harica posimpatično te šungjol pe tumenge, te ovol pomanglo maškar ko narodo. Odoleske garavgjem akava mudaribe Hazreti Ebu Bekireskoro, znači, odoleske garavgjem so napadingja e manušen e zekjateja, kova o Hazreti Omeri sine protiv akava, znači, o Hazreti Omeri vakerela manuša kola vakergje o šehadeti, manuša kola prifatingje o islami, iako vakerela na dena o zekjati, odova i jekh šarti, razmislinen, ko akaja doba te dživdinel sine o Hazreti Ebu Bekiri, te ovol sine halifa, amenge ko Roma. 99% Romen trebela sine te mudaren, soske 99% na dena zekjati, primer kerava lafi akana, neli? Pravo. Amen te, na, ki dnešnice na platinaja PDV. PDV na platinaja, a? Znači, što eri na platinaja. I dik, ov postapingja prema leskiri godija, postapingja prema i državno kasa, postapingja strategično te šaj i o arapsko poluostrovi te ovol ekonomsko zoralo, soske o Hazreti Ebu Bekiri širinela o granice e islameskere, počminela borba so Iran, počminela borba so Irak, počminela borba ki Sirija, ko Šam, i akate tani nacionalno strategija. Ja, nacionalno strategija. Točno, nacionalno strategija. I tu bizo pare, bizo oprema e vojska, bizo habe, bizo pibe e narodo, bizo zadovolstvo e narodoskoro, akala borbe našti te kere len. Na primer, tu te mare tu protiv o Vizanticija, ko odova vreme, ki Sirija, ola sine borbena manuša, ola sine len specifična manuša, borbena manuša, a katar marela pe so Iran, so persijsko civilizacija, kova ola da sine but zorale kolenge, vospitime kolengere okola, ne? Hazreti Ebu Bekiri akava kerela le ko leskoro duj beršengoro halifetluko, znači kerela le. I akava uspinela, akaleske, taro akava aspekti, amen manglem, na manglem, mora te čestitinaja Hazreti Ebu Bekireske. Znači, akava avdisutno dživdipe taro islami so isi amen, znači, ola tani zasluga taro ashabi Hazreti Ebu Bekiri ili pa taro naredna ashabija so ka aven, so amen ka objasnina len. Adaleske da, ked kerava lafi, ma dikhen ma sar kritika me dava, znači, a vakerava o čačipe, a katar da dikhava, vakerava o objektivcija sar akaja situacija diklela, znači, Hodža, sar ali situacija te mudaren pe sema hafizija e Kuraneskiro? Kola so Na, akana ka ava ko odova, znači, pali akaja borba e Hazreti Ebu Bekireskiri so mudarela e manušen kola na dena zekjati, iako nane le argumenti, akana te vakerav, nisave kuransko ajeteja ili pa agjaar, znači, vakerdo za i strategija e Arapengeri počminela te kerel leskere gogjaja buti, kova odova but šukar dikhava, akava neka šunen amare imamija, neka šunen sa amare vodičija so vodinena, znači, nekogaš za te, sar te ova vodičija jekhe narodoskoro potrebno i te kera strategično buti, strategično buti. I leskiri buti sine strategično keribe buti. Agjaar da, soske ov dikhaja deka ov but borbe vodingja, spomningjum akana, ko Iran, ko Irak, ki Sirija bičhalela vojske, i ko sa akava isi jekh pendžarutno istorija ko amari klasika i bitka ko Jemame, kaj so o Hazreti Ebu Bekiri mukela vojska te mudaren e hovavne pejgamberen, ne? So iklile hovavne pejgamberija. I odote, ki bitka ko Jemame, našavena poviše to hafizija, merena poviše to hafizija. Za, akava sa slučinela pe ko rok taro šov masek, pandž, trin dži ko šov masek, razmislinen. Znači, palo meribe pejgambereskoro, odma akala problemija iklovena, znači, halifetluko biribe, zekjateskoro problemi, hovavne pejgamberengere problemija, mušrikoja so iklovena taro dini problemija, znači, so mukena o islami, te mulo o pejgamberi, više islami nane, iklilo jekh pejgamberi vakergja, akana oslobodinava tumen taro namazi, oslobodinava tumen taro zekjati, dozvolinava tumenge o alkohol te pijen, me sijum tumaro pejgamberi. Razmislinen save problemija sine le e Hazreti Ebu Bekiri, ko odola šov masek našavela bute hafizen o Hazreti Ebu Bekiri. Našavela hafizen akate i problematika počminela akana o Kurani. Akala so sarine so pendžarena, nekoj vakerela 70 dži ko 7000 hafizija, i sari vakerdo ko istorija, neka ol vakerdo brojke, hronološka brojke, ama amen džanaja, prema amaro objektivno dikhibe, čače našavena but hafizija, i ko Ne mora brojka, ne mora, hodža, ne mora brojka, da. Točno. Samo dali slučinela pe sem, dali čače mudarena pe hafizija. Ja, mudarena pe but hafizija, našavena pe but hafizija, i akate Hazreti Omereskoro ideja tani akaja. Kova dela la e Hazreti Ebu Bekireske. Vakerela leske agjaar, sar sovetniko. Sar sovetniko, ja. Ola maškar peste sine but paše manuša. Akana sar o pejgamberi so sine e Hazreti Ebu Bekirea, agjaar o Hazreti Ebu Bekir sine Hazreti Omerea but paše. Neodvojeniva. Znači, but paše sine maškar peste. I akana maškar peste sekogaš svako jekh problemi so isi, maškar peste ola kerena le lafi. I akana o Hazreti Omeri vakerela e Hazreti Ebu Bekireske, vakerela našavgjem but hafizija, vakerela amen ane te keda o Kurani ko jekh kitapi. Ane te keda o Kurani ko jekh kitapi. Dali pišinela pe odote, dikhen akana interesantno nešto ka. Dali pišinela pe o Kurani ko vakti e Hazreti Ebu Bekireskoro? Na. O Kurani pišinela pe ko vakti e Hazreti Pejgambereskoro. Dodeka sine o pejgamberi dživdo. Znači, nekoj pišinela le sine ko kože, nekoj Pa što misli postoječka da hafuzija, znači, odova ja, znači, mladi kaže, nekoj ciklovala le sine ki godi, ama sine isto pišimo. So kerela o Hazreti Ebu Bekiri, kedela, znači, odola natpisija kaj so sekdeka pišinge pe, kedela len i kerela len ko jekh lil kova leskoro anav tano mushaf. Mushaf značinela zbirka. Ki jekh zbirka kedela len, ne? Sa kedela len ki jekh zbirka, ko odova vreme, za ma te ovol našavdo ko vodstvo taro Zejd ibn Sabit, znači, vodstvo taro Zejd ibn Sabit, e pejgambereskoro posinimo čhavo, kova, soske lena le, soske ov barjola ko pejgambereskoro kher, i isi prenesuvanja deka o Džibrail alejhi selam čitingja e pejgambereske Muhammed sallallahu alejhi ve sellemeske duj puti o Kurani ko prisustvo e Zejd ibn Sabitea. Ko istorija kova šaj te Hodža, samo jekh tikni pauza. Dikhava deka o čhave tari admin te reša cidingje o komentara. Znači, na so pričina, me celo vreme pratinava o komentara. Znači, zamolinava tumen, ako sine nese komentara, neka mukhen. Da, ako sine nese komentara kova so, eke, pišinena okolu i vera, znači, i režija slobodno neka mukhel, znači, ma te oven direktna navreda. Ne, mora. A sekoj kova so sledinela peske, znači, džanena deka amen isi le pravo te priznajme strane kova so sledinaja ko islam i nikoj nane, te vakerav, pharipaja te svatinel ili lošno te svatinel, ako branela piri teza taro leskoro sledina. Apsolutno, da, apsolutno, znači, odoleske molinava tumen režija o komentari iranen palal. Neka mukhen. Tumen, sar amare sledača kova so ine, okobor so siem akate te šaj te šerujna o live, za ma te keren amenge ban, e isto vremeno te tapkinen, molinava tumen za ma te čhinava, hodža, hem molinava tumen ma trošinen, tumen sledinava tumare, neka mukhen, neka mukhen o komentarija, znači, mukhen o komentarija, molinava tumen te šaj te na našave koncentracija, šukar so dikhaja hem lenge da komentari. Ja, znači, ačhova ki zbirka, hodža, ja. Podsetinava tu, o kedibe taro Kurani. Ma sikeri tu, me na, iako kari pratinava, ama šunava tu da, ma sikeri tu. Ja, znači, kedela i zbirka, kedela o Kurani Azimušani, ama akava da trebela te haljova, odova kedibe Kuraneskoro so Zejd ibn Sabit, so prisustvo ov sine glavno ki delegacija ko kedibe e Kuraneskoro, akava da mora te spomnina, ko istorije ka arakhen deka o Hazreti Alija da tano jekh taro odoja delegacija so ikerdi bašo kedibe e Kuraneskoro, znači ov da sine prisutno, lenge sine potrebno najharica duj, to jest trin džene te potvrdinen odova ajeti deka i pišimo ili pa agjaar šungje le taro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellemestar. Kedimo e Kurani, ama nane sar avdisutno Kurani. Znači, avdisutno Kurani isi amen. Akate tali dilema. Akate tali dilema akana soske razlika. Isi odova džargjum, korkori tu te iznesine te vakere deka nane sar avdisutno Kurani. Ja. Akana kote tali razlika? Razlika tano taro sure. Primer, ko odova vreme na sine sure. Na primer, amen vakera Suretul Bekare, Suretul Ali Imran, Suretul Nisa, Suretul Enfal, i ret, ret, ne, Suretul Rad, i akana ma te. Znači, mangea te vakera o naslovija. O naslovija na sine, brojke na sine. Znači, brojke, sar avdive so isi broj 1, broj 2, broj 3, broj 4, broj 5, asavko nešto na sine. Sar avdisutno redosled e Kuraneskoro, so isi amen taro Suretul Fatiha, Suretul Bekare, Suretul Ali Imran, dži ko Suretul Nisa, Nas, Suretul Nas, nane adava redosled sar so kedingje le ko prva vaktija, o redosled anela le ko Hazreti Osman, radijallahu anhu, odova ka spomnina le ked ka ava ko leskoro vladenje. Vladenje, ka spomnina le, ama sine jekh asavki zbirka kedimi, kova isto na sine točke, na sine zapirke, na sine sar avdisutno akava, agjaar vakerdo, Kurani so isi amen ko amare vasta. Ama sine i jekh zbirka kedimi taro sa o ajetija, ne? Sa, znači, i zbirka taro ajetija sine. Ja, odole Kuranea dživdinaja, ili pa odole ajetensar avdive dživdinaja, samo ko Hazreti Osmaneskoro vakti i prekerdo o Kurani ko avdisutno Kurani so isi amen ko amare vasta, ili pa agjaar vakerdo ko Hazreti Osmaneskiri najpendžarutni problematika tano o tharibe Kurani ko vakti e Hazreti Osmaneskoro, so thargje o Kuranja, ne? Znači, ka spomnina. Tema te šaj te ovel amen sodržinski, ka spomnina le, bari tematika, bari problematika, akava so ka šunen amaro džemati ka ovel čače but, agjaar vakerdo, but pharo ko lengere šuniba, me vakerava agjaar, ruminava lengere memorie. Akale dersencar, ne? Na mangava, čače na mangava, ama jekh strana i te šunen i o čačipe, jekh strana i te džanen. Hodža, ki dnešnica vakerela pe, kerela pe refresh. Ja, džane, osvežinela pe, sad vana je lošno. I presinaja lengiri memorija, akana amen šungjem javer, sar akana akava aver, ne, i sar akava. Ama ne, ništo, amen. Ko ka svatina, ko ka svatina, agjaar ko kala delo po delo, ništo nane različno taro so, nego samo so garavela pe sine, odredena bukja na vakerena pes, a nese bukja vakerena pes, agjaar kate tali dilema. Znači, ništo nane prema odova moro, akana nadvorešno, ajde te vakerava agjaar, pendžaripe e islameskoro, akana tu sian, ti profesija tale de hodža, sepak tu džane tuke šukar ti branša, hem odoleske ne bi mangav te khuvav te. E, akana so ole Kurane. Kedela pe so Kurani? Kedela pe o Kurani. Te kerel pes buti e Kurane. Ja, isi amen jekh zbirka. Dali počminena te živinen e Kurane? Ja, apsolutno, apsolutno počminena te sikljoven le, te živinen e Kuranea, soske odoja generacija tani, amen so vakerea selefije. Amen, i anguni generacija tani odoja generacija e pejgambereskiri. I neli isi hadisi deka najšuži generacija tani i prvo generacija e pejgambereskiri Muhammed sallallahu alejhi ve sellemeskiri, eke amen da vakeraja tačno da ola dživdinge e pejgamberea, dikhle e pejgambere, em dživdinge o Kurani sar so dživdingja o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. E akana kedinge o Kurani, rešinge adava problemi e Kuranea, iklela panda jekh problemi maškar ko ashabija, maškar ko Kurani pojavinena pe javer lafija, ne? So vakerena o pejgamberi akava vakergja, o pejgamberi akava vakergja. A, po harica khuvaja ko hadisija. Ko hadisija, akana dali jekh grupa počminela te vakerel, šunen sar so kedingem o Kurani, agjaar te keda o hadisija e pejgambereskere, ne? Hodža, nane leka tek dilema. Ja. Isto pendžarindor istorija so vakerela, izvini, činava to. Ja, ja. Neli vakerena deka palo meribe pejgambereskoro, odnosno kediba da Kurani, 150 berša pojavinena pe so hadisija. Znači, keraja lafi akana bašo periodi, but baro periodi. 150 berš keraja lafi, ne? Akava mangava te vakerav. Znači, o Hazreti Ebu Bekiri na kedela o hadisija. Iako i leske vakerdo te keden pe o hadisija e pejgambereskere, ne? I ov, vakergjum, sine le jako strategija, sine pametno manuš, sine lideri jekhe narodoskoro. I točno kerela sine buti so, sar so amen vakeraja, pravilno postapke angja ko leskoro dživdipe, ne? Te na anel sine asavke postapke, verujnen ma, avdive ka ovel sine amen o isto problemi sar o hristijanja. Avdive nae sine te džana soj hadisi, soj ajeti. I odolesta so Hazreti Ebu Bekri dingja argumenti za ma te kedel pe o hadisi, sine leskoro lafi akava: Me na anava paralelno kitapi e Kuraneske. Me na anava konkurencija e Kuraneske. Haljovena so mangava te vakera. Znači, amen isi amen Allaheskere lafija, akala tane Allaheskere lafija, amen te pišinaja sine e pejgambereskere lafija da, ka kera soj paralelno kitapi e Kuraneske. Šaj sine, pa čak duri objektivcija dikhena, vakerena, šaj sine te mešinen pe o hadisija e ajetensar. I nae sine te džanel pe soj ajeti, soj hadisi. Ne? Akava da i interesno pučibe. Čitinava e komentari. Dali čače o Ebu Bekir thargja 500 hadisija, na erca? Ja, tačno. E akana šun. Ubedinena e Hazreti Ebu Bekire te keden pe. I ov, ne, jekh na džanava leskoro kova, keda, ajde keden te dikha so ka ikljovel. Ikljovena o hadisija, kedena len, anena e Hazreti Ebu Bekireske 500 hadisija. O Hazreti Ebu Bekiri ačhilo jekh rat, odma, ili agjaar vakerdo nekobor periodi, ačhilo za ma te ikalel o hadisija, ne? Razmislingja akalestar. Palo leskoro razmislibe, vakergja: Me na kerava nešto so pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na kergja. Tharen akaja zbirka. Dikhen, tharen akaja zbirka. Sar so kedinge i zbirka, agjaar thargja la o Hazreti Ebu Bekiri. Znači, thargja o hadisija, na dozvolingja o hadisija. Ne? Te diklem, znači, sa akava slučila pes ko leskoro duje beršengoro vladejne. Ko leskoro duje beršengoro vladejne. Ni o Hazreti Omeri kedela o hadisija, ni o Hazreti Osmani kedela o hadisija, ni o Hazreti Alija na kedela o hadisija, ni ko Muavija, ni ko Jezidi. Sa dži dodeka na avela o Omer ibn Abdul Aziz, znači, negde ka štarto halifa taro Emevije, ko anav taro Šihab ez-Zuhejri. Šihab ez-Zuhejri, ov prvo puti kerela jekh zbirka hadisengeri, i džanena li kobor hadisija iklovena? Kobor? 1500, milion hadisija, milion hadisija iklovena. Odova vakti. Znači, taro 500 dži ko 1500, to jest te diklem ko javer zbirke, dži ko 1 milioni hadisija kedime. Te la akana, odola, o Zuhejri pišinela 1500 hadisi. Trin drom poviše taro odola hadisija so sine kedime ko vakti e Hazreti Ebu Bekireskoro, ez-Zuhejri, ne? 150 berš palo pejgamberi kedena, ama akava na trebela te džanen. O Hazreti Omeri pendžarutno jekh ashabi, koga ka ava ko leskoro keribe lafi, ashabi kova kazninela e manušen kola prenesinena but hadisija. Odova tano Ebu Hurejre. O Ebu Hurejre ko vakti e Hazreti Omereskoro tano kaznimo. Znači, agjaar vakerdo, kamšikuimo ko pire. Mardo ko pire, soske but hadisija prenesinela, but hovavela upral o pejgambereskoro, Amen avdive sa adava sledinaja, amen avdive, šaj te vakera haja sovli, haja sovli ko najvistinska hadisija. Ja, amen te šungjem Ebu Hurejre, amenge tano sveco Ebu Hurejre. Nekoj te vakerel protiv Ebu Hurejreske lafi. Akate nane te složina, na samo so šunaja, nego akava čače ki praktika avdive keraja le. Ja, ama ko leskoro, čitinen, dikhen, avdive siem dovoljno inteligentna akalestar. Ebu Hurejre dživdinela trin berš e pejgambereja Muhammed sallallahu alejhi ve selleme. Ama sepak akate o narodo našti ovena krivo, akate sepak o predvodnikja, amen siem, amen siem. Deka ako dikha kola tale najčista hadisi ili kola prenesuvanje lanco isi le, odma ka vakerel ke čitine Ebu Hurejre. Amen, ja, amen te šungjem Ebu Hurejre, amen peraja ki sedžda. Amen peraja ki sedžda. Ili o džalajna. Ja, ja, amen Ebu Hurejre te šungjem peraja ki sedžda. Znači, doborom baro, dobro, o manuš ikalgjem le taro manušikane svojstvoja, meleko, znači, doborom okova, a akate dikhaja o Hazreti Omeri, kazninela le, to jest brkinela le, ili pa isi le mardo, ili pa phandela le, ne? Na samo le, nego kobor javer da ashaben o Hazreti Omeri phandela le. Sebepi taro but prenesuvanje e hadisengoro. Čak i Hazreti Aiša radijallahu anha na kerela lafi e Ebu Hurejreja. Na kerena lafi. Sebepi taro akala but hovavne lafija kova čhigja upral o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ama akava da, što malem dži ki Hazreti Aiša radijallahu anha. Amen akava bistergjem but važno nešto. Ko vakti e pejgambereskoro. Ko vakti panda dodeka dživdo o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Meribe e pejgambereskoro. Hazreti Ebu Bekireskoro vakti, Hazreti Osmaneskoro vakti, Hazreti Osmaneskoro vakti, Muavijaskoro vakti, o Hazreti Aiša na kerela lafi e Hazreti Alijaja. Na kerena lafi. Ola na kerena lafi, Hazreti Alijaja na kerena lafi, nane len šukar odnosija. Soj odova? Odova i iftira so i čhivdi uprali Hazreti Aiša, ki istorija isi iffet. Znači odova i iftira so i čhivdi uprali Hazreti Aiša. Tumen džanena deka o pejgamberi sine but razočarimo tari akaja situacija, znači, ko iskušenie sine but e Hazreti Aišaja, ne? Kova čhivena lake iftira deka oj phirgja jekhe ashabea, ne? Znači. I o pejgamberi sekogaš lela sine voedno, šunela sine ili pa agjaar sovet šunela sine taro leskere paše manuša. Agjaar keda alo dži ko Hazreti Alija, te pučel e Hazreti Alija, so tu mislinea baši Hazreti Aiša? O Hazreti Alija na povredingja e Hazreti Aiša. Nego samo vakergja: Ja Resulallah, baši tuke nane li javer romnja, javer romni nane li? So doboro, soske dikhlja e pejgambere jekh masek. Sar o pejgamberi, te vakerav, sar cidela taro akava problemi. Sar psihički tano opterećimo o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem akale problemestar. Keda akava dikhela le, keda akava dikhela le, i ov vakergja, žalingja e pejgambere, i vakerela: Ja Resulallah, doborom li tu peljan dži ko akava, vakerela, zarem tuke, vakerela, nane romni? Ko dova momenti Hazreti Aiša šunela e Hazreti Alija. Šunela le. I ačhola lakoro hatiri. I akava da, i bitka ki deva, Džemel, ne? I bitka ki deva, o objektivcija vakerena te na ovel sine akava problemi, nikad i Hazreti Ajša ne bi ikljola sine te marel pe protiv o Hazreti Alija. Znači, akava problemi cidela le, sar te vakera, manušikanost, ne? Cidela la te ikljovol protiv o Hazreti Alija i Hazreti Ajša, ne? I akava i čače žalosno maškar, te šuna asavke slučke maškar ko ashabija, ne? Ko manuša, ko Ova mangljum akana baš te vakera deka Muhammed koga šune razočaruvanje ko manuš, koga so sledinela, na primer, verujnela deka i prva generacija taro šukar muslimanja, taro pravo muslimanja, kaske so na nema normalno sumnja. Ja, amen ama tu keda, da, keda slučinena pe akala situacije, talefa pojavila pes ko manuš, dobro, amen so dži akana šungjem. Ja, adava e, ked šungjem o Džemel, ked marena la pe Hazreti Ajša protiv o Hazreti Alija, ked šungjem o Siffin, o maribe e Muavijaskoro, e Hazreti Alijaja, akala tane teme, sar te vakerav, teme kova o ashabija maškar peste mudarge pe, ashabija, znači, amala, ashabija, vernikija, manuša kola čitinena sine o Kurani, manuša kola dživdinena sine o Kurani, sebepi odola politička, agjaar vakerdo, politička lengere pravcija, kerge so o narodot, o ashabija maškar peste te mudaren pe, koj kas ka ikerel, ili koj kaskeri ideologija, ili koj kaskeri političko strana ka ikerel. I ola so kerge, mudarge pe maškar peste. Okej. Bi mangava samo akana pauza, pitkačka čaj. Me samo te prdinama ko komentarja, dikhava, znači, deka isi maškar, znači, pale vakerava. Dozvolinen okova so sledinena peske bilo koja strana, bilo koja frakcija, znači, ma te iklol i situacija deka amen akana ka iklem te branina nesavi nauka, nesavi istorija, dali šiitsko, dali sufisko, dali sunisko, znači, dali bilo savi, znači, amen dogovoringjem amen deka ka kera lafi baši istorija. So vakerela istorija baši akala sostojbe kola so slučingje pes pale amare veraja. Znači, nisavi strana, nikaske na vakera ola e pošukar, akala e tale pobilačhe, znači, dikhen ko komentara, ma te aven ko asavke situacija, dovedinena amen, amen da ko prašanje sa te phenen deka amen da kana keraja akaja emisija so doza, nekas te poviše te branina ili nekas, znači, tumen dikhljen okova puti deka amen vakergjem so slučingja pe e Hasane. Znači, jekh taro pejgambereskoro unuko. Znači, vakergja, hodža postavingja leske prašanje, but otvoreno vakergja. Vakergja isto bašo prašanje i Hazreti Fatima. Dali sine pravedno samo peske te rodel nasledstvo pe dadeskoro, a okola duj javera ili familije ili javera te na del. Znači, ako dikhaja agjaar situacija, ka svatinena amen deka amen na keraja akava tela strana, ni pa hodža, ni šija, ni sufija, ni na džanava, tave javera etikete, znači, okej, sunnija siem, ama na cidaja tari ovija sunnisko strana. Agjaar, molinava tumen, molinava tumen ko komentara najharicani te aven maškar tumende ko, te vakerava agjaar, ko košiba. Inaku palem akana nekoj ako dovedela peske nesi situacija kote so na sviđinela peske emisija, me drago mange na te vakerav tumenge te iklon, me mangava te ačhon sarine. I odola da so mislinena obratno bašo akava so keraja le, ama ako svatinena deka kerela tumenge nemir, nervoza, znači, najphralikane zamolinava tumen, ne mora te sledinen, isi, znači, javera lajfija kola so slučina pes ko TikTok, šaj te sledinen tumenge, ili akava so vakerela o hodža te proverinen, dali odova agjaar, ako nane, pišinen amenge ko inbox, taj sa ola avre, znači, me pale dava tumen lafi deka sa o vakeribe hodžaskoro, ka rodav le te argumentirinen, ili pale ka vakerav deka nane agjaar, hova agjaar hodža, javno kergja lafi, ama nane agjaar. Istorija na vakerela. Ja, agjaar. Okej, da na amen ki amari tema. Resaja, znači, kergjem ačhili bašo halifetluko, baši o Ebu Bekiri, odova tano duj berš kratko, vakergjem i pozitivno i negativno strana, no pala akaja situacija, da, pala akaja situacija džanava deka, kratko. Ja, o halifetluko, pa amen vakergjem kratko, soske džanava deka ako džaja lengere čače bari tali istorija, togaš ka trebela 4-5 sate te ovel o lajf. Bi mangava sine o sledno, znači, pale leste, povtorno, avdive so dikhljum nesave informacije, ked pripremingjum haričkani emisija, mora te vakerav kaj hodža prva emisija so pred te ikljovav ko lajf, pripreminava ma haričkani, so mora te vakerav kaj ka isi ma haričkani nadvorešno znaen islameskoro, na sum eksperti po akava poli, odoleske mangava te ovav spremno, ma te ovav sar laiko te ikljovav, samo te bešav, znači, nane ni moro karakter ko emisija asavko, i mora ačke te pripremina ma, verujnava deka na holjanea mange so postavinava tuke asavke indirektna ili direktna prašanja. Haliljum deka jekh situacija deka palo o anavkeriba nevo halifa, o Bekiri, spored leski volja, znači, kera lafi bašo o ashabi Hazreti Bekiri, ili Ebu Bekir, mukela e Omere i ako jekh tari grupa taro muslimajna, povtorno buninena pes, mangena o dujto ashabi te dobinel o than, kova so agjaar amen barem istorija vakerela sar nezaslužno lela Ebu Bekiri, te dobinel Imam Alija. Povtorno na dela pes o dujto halifetluko Imam Alijaske. Tačno, spomningem deka duj berš sine le akala problemija, rešingja akala problemija, kergja o državna temelija e Arabijakere, barja kergja o islami, o Hazreti Ebu Bekiri, iako, agjaar te vakerav, sine le šuže strategije, iako šaj amenge ko amare kana na šungjovela šukar, ama točno kergja buti za te šaj o arapsko poluostrov ili agjaar vakerdo barabar e religijaja e islamijaja, islamea te barjol avrijal taro granice e Arabijakere, ne? I avela palo duj berš, avela leskoro phuripe i ov nasvaljovela sar o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Isto akava da potrebno i te vakerav deka isto leskoro da nasvalipe trajnela 15 dive, znači nasvaljovela ko 15, palo 15 dive merena. Akava interesantno pendžarutno ko Arapija, isi jekh termini, jekh šužo narodna pogovorka ko Arapija, ola vakerena ked merena, merena ko pire. Znači, nikogaš našti Arapi te arakhel le ov pašlindor ko kreveti pa te merel. Znači, ov Demek, but pharo nasvalipe, but pharo nasvalipe. Znači, pe nasvalipe, tano aktivno, akava mangava te vakerav, znači, sine jako sine nasvalo, sine aktivno, sar o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ama ko sa akava leskoro nasvalipe, halilo deka ka nakhel tari dunjaja, deka nane le više takati. I ko leskoro, agjaar vakerdo, ko leskoro odola 15 dive, razmislinela za ma te ovel o ista problemija, so sine o problemija ked nakhela o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ov mangela te čhivel halifa pali peste. Ov već mangela pismeno odova te kerel le, pismeno kerela le o Hazreti Ebu Bekiri, agjaar da so odma ki ideja dela te ovel o Hazreti Omeri. Ov vakerela e Hazreti Omereske, ubedinela e Hazreti Omere, vakerela: Tu sian najšukar palo mande te ove halifa, tu džanea sa mire bukja so amen kergjem le, amare strategije, amare islameskoro vodibe, vakerela, džanea, i me dikhava tu, tu sar jekh taro najšukar vodičija palo miro halifetluko. Znači, me te nakhum i dunjaja, tu ka ave ko miro than. Ko nesave kitapija ka arakhen deka o Hazreti Omeri odova negirinela, vakerela: Na, eke isi Hazreti Osmani, isi Talha, isi, znači, ashabija kova isto tane dovolno šukar ashabija, znači, taro 10 najpendžarutne ashabija, vakerela, isi akate, ne, o Saati isi akate, vakerela, me maškar lende, vakerava, ne bi ličinava. Na, o Hazreti Ebu Bekiri, me, vakerela, me lensar ka kerav lafi. I sekole ashabe lela le posebno ki pi soba, hem šunela lengori ideja bašo Hazreti Omeri. Znači, šunela lengiri ideja bašo Hazreti Omeri. Agjaar so interesantno, sa e ashaben lela, ema Hazreti Alija na lela le. Na vikinela le, ne? Soske, me da na džanava. Hazreti Alija na vikinela le. Ama o istoričarija normalno nane te bešen agjaar, o istoričarija odova ka ispitinen, soj o sebepi so na lela e Hazreti Alija, normalno da o narodo, Normalno, ki denešnica novinarja keren istražuvanje, onda. Ja, istražuvanje, soske isi nešto, keren istražuvanje. Tamam, lela sa e ashaben, ama e Hazreti Alijaskiri ideja na lela, soske o potencijal taro ashabija isi bare so isto mangena o Hazreti Alija. Ola mislinge, hajde, ka ovel o Hazreti Ebu Bekiri, ama 100% palo Hazreti Ebu Bekiri nane javer koj te ovel osven o Hazreti Alija. Ne? I akava sine o pretpostavke e ashabengere deka čače agjaar da ka ovel, ama o Hazreti Ebu Bekiri akava šunela pe nekobor o pendžarutne ashabensar, kerela lafi, em vakerela: anen mange jekh lil, anen mange jekh agjaar penkalo ili molivi ili so šaj nešto te pišinav, hem pišinela palo leskoro meribe, deka ka ovel o Hazreti Omeri o halifa leskoro. I agjaar da phanljola o halifetluko palo meribe e Hazreti Ebu Bekireskoro. Palo dova isi istorija kaj so pišinge pučle Hazreti Alija, me da arakljum odeja istorija, deka pučle isto e Hazreti Alija, ama na vikingja le andre, nego li otked iklilo te izvestinel, te čitinel o lil so ov pišingja deka o Hazreti Omeri ka ovel halifa, tegani e Hazreti Alija pučlja le so tu mislinea taro akava, i o Hazreti Alija vakergja: nane nekoj pošukar so šaj te ovel halifa, osven o Hazreti Omeri. Akava i interesantno, sa o so šunena amen akate trebela te haljoven. Što znači deka palem dengja le o Hazreti Alija prednost. Da, bijati dela le. Znači, akava mora te haljova. Tari prva dela le o Hazreti Alija bijati, iako isi da nesave šiiska učibe da sine len problemi ako lengoro životo, na mangle pe e Hazreti Omerea, ama te alem dži ko dova deka na mangle pe, ka dikha deka e Hazreti Alijaskeri čhaj tani phrandimi e Hazreti Omerea, znači, voedno Hazreti Omeri ovola, interesno, džamutro e Hazreti Alijaskoro. Ja, interesno e pučibe. Dik, aha, akale samo dokažinena, dikhutnen but radujnkerena, ama deka pratinena amare emisija, pamtinena dersi palo dersi so kergjem, odnosno baši koja teme kergjem lafi, pa posetinena amen. Togaš vakerela jekh phral, našti čitinava o anav leskoro, ama komentari zapamtingjum leskoro, soske čitingjum le popaše. Dik so pučela, ko Sevgil, ako manglan puče hodža, soske vakerela kana na smetingja e Hazreti Omere o pišibe ko lil sar o pejgamberi keda rodingja. Neli rodingja o pejgamberi pred o meriba, so šunge akate ko amaro lafi keriba, keda rodela neli o lil, na dena li keda vakerela kana, neli. I akana postavela pe logično prašanje, dikhena, znači, pratinena, šunena, dikhena adava amaro vakeribe, hem akana logično postavela pe sako prašanje bez me te pučav. Ake pučena korkori dikhutne. Sar akana na smetinela ashabe te rodel lil, te vakerel Ebu Bekireske, ne mora akana te pišine, ne mora te vakere, amen ka dikha posle, ka organizirina amen koj ka ovel. Ja, ja. Na, ne, ko odova vreme normalno. But ličinela mange akava sar ki politika denešno avdive. Ama ništo različno. Veruj mange, znači, ko Devel vakerava. Deka ništo akava nane palo veraja. Manuša sine. Znači, avdive akava so dikhava le akana, me ki denešno ki politika, adava slučingja pe ko halifetluko ko vreme taro vladejini islamesko. Ja. Izvini, agjaar. Manuša sine, apsolutno manuša sine. Amen daraja te kera o čačipe lafi, a ola i ashabi, ola so ka vakeren adava i sa točno, ama dali sine, palem ka vakerav, dali sine nesave, agjaar te vakerav, strategija ili na darava sar te izrazinav, ma više darava soske o komentarija doborom but pišinena amenge komentarija. Dali sine nešto meštalke maškar peste, da, sine meštalke. Ma te holava ma godi, ma te kera amen. Ma te kera amen akana, sine meštalke. Normalno deka te muken sine ko glasibe te džal, na džanava, ama mire pretpostavke, bi dobinela sine o Hazreti Alija, mangle o Hazreti Alija te ovel, mangle. Znači, o ashabija i Medina mangle e Hazreti Alija, sar so ovola o Huseini, mangla le. Normalno ka mangen len, soske sine pejgambereskere najpaše manuša, manuša kola dživdinge ko, sar te vakerav, ko kher e pejgambereskoro, vospitime e pejgambereskere ahlakoja. Ama na značinela akana me te vakerav da akala sine lošna o Hazreti Ebu Bekiri, Hazreti Omeri, našti akava, akalea te argumentirinav i te vakerav, na, ola sine lošna. Ola da sine len vodičko šuže strategije baši Arabija, bašo arapsko poluostrov, ne, bašo islami, baši lengiri civilizacija, znači, kerge šukar buti, i odoleske da na trebela kate but te khuva ko odova, soske ili pa soske akana o Hazreti Omeri na vakergja. Normalno, manglja te ovel mo čorolo, sar te vakerav. Mange da akana nekoj te pišinel jekh lil, te ovav predsedateli e Germanijakoro, ka čutinav li. I me da ka mangav, ne? Da, odova tano čovečno, odova mangava te vakerav. Odova tano amaro celo. Manglja, ja, manglja te ovel. To mangaja te dolovina, mangaja te dolovina, deka ola živinge sar amenge, sar manuša, hem normalno te vlijajnel lende odoja slobodno volja. Manušikani volja, sar te vakerav. Ja, ja, ja. Ja. Okej, bi mangava sine akava interesno pučibe kol. Soske sa o istoriska nauke, dali akolaja, te vakerav, šiitsko istorija, sufisko istorija, ajde sunisko isto istorija, vakerena deka na sine nakhibe baš, neli, maškar ko halifa o Omeri, hem maškar ko Hazreti Alija. Ama katar istorija vakerela o Imamo Alija dela pe čhaja, odnosno džamutro, ovola. Ja, dela pe čhaja e Hazreti. Togaš sar na elen nakhibe, sar na elen, te vakerav, odova razbiranje, šaj li man nekase te ovel ma razbiranje, a te dav tu avdive borine bi de nekaske, ja, apsolutno, ako na razbiranje. Znači, dali si nešto garavala, pa si nešto javer ki akaja istorija? Dikh akana, nedorazbiranja sine len, na značinela deka na sine len, maškar peste sine len nedorazbiranja, soske manušikano i te ovel nedorazbiranja, ama keda avela sine dži ko sovetija maškar peste, voedno bešena sine ko astalija, em lena sine sovetija maškar peste, i but interesantno nešto sine, soske sine len ahljako e pejgambereskoro, akava trebela te džana, kaskiri ideja sine pošuži, koj mislinela sine za pošukar islami, za pošukar dživdipe, islami, leskiri ideja džala sine angle. Iako šaj sprotistavna ideje maškar peste sine e ashaben, na značinela deka, te vakera, sar te vakerav, na značinela deka doborom ta mrzinge pe. Sine situacije kova čače ashabija maškar peste mrzinge pe, čak mudarge pe maškar peste, ne, ko bitkata na Deva, ki bitkata na Deva, o Talha merela, o Zubeir merela, ne, akate te dikhlja pe, ama isto ked ka ava ko odola situacije te objasnim. Ja, ka kera lafi, ka kera lafi, soske i sa, i celokupno miro keribe lafi, ka dikhen deka sa sine. Akava te argumentirina le, hodža, a možebi pamtinena tari savi literatura, dikhava postavina pes prašanje za matva ken dilema. Bašo Imam Alija, dali čače dela pere čhaja, vakerela deka ne, odova na pišinela ki istorija, demek naj tačno. Neka khuvel ko Google, neka pišinel. O Google leske najpaše so šaj te vakerel. Ne čak duri, akate isi bare rasprave maškar lende. Ili o ChatGPT, akana, moderno. Ili o ChatGPT neka khuvel, neka dikhel Ummi Kulsum, kova isi la 11 ili 12 berš, isto but tikni tani, ne, but tikni, i dela la sar romni Hazreti Omereske, o Hazreti Omeri rodela taro Hazreti Alija, o prvo puti na dela o Hazreti Alija, o šija kate isto pišinena akalesta, ne? Pišinela, A tari koja romni Imam Alijaske? Znači, ama sigurno nane tari Hazreti Fatima, agjaar. Pa treba, akana točno, pučljan ma nešto so, ja, astargjan ma nešto so našti akana točno argumentski te, darava te vakerav nešto so na sijum sigurno, soske ka iklol pa pokasno napadija taro odova, mora, šaj ki okoja emisija te da kobor romnja sine Hazreti Alija, Hazreti Alija na sine le jekh romni, nego sine le poviše romnja, ne? I jekh taro čhija so, o najtočno i deka jekh taro čhija o Hazreti Omeri phrandinela, ne, Ummi Kulsum. I oj tani isto tikni, ko prvo rodibe Hazreti Omereskoro, o Hazreti Alija na dela, ne, vakerela panda i tikni, ama so poviše to puti ked rodingja la o Hazreti Omeri, Romani sofra vakerela pali Fatima, panda efta romnja. Ja, tačno, tačno. Tačno, sine le poviše romnja, ne? Sine le poviše romnja. Dodeka dživdingja e Hazreti Fatimaja, na sine le romni, palo meribe Hazreti Fatimakoro, prandinela pe poviše romnjencar o Hazreti Alija, sebepi. Akate da o istoričarija vakerena sebepi taro respekti prema li Hazreti Fatima, a nekoj vakerela normalno i Hazreti Fatima harica poviše stegingja le i na dozvolingja leske poviše romnja. A, odova znači deka pooštro romni sine. Ja, pooštro, em o pejgamberi isto voedno na dozvolingja leske akava, ne, na dozvolingja, pa čak duri ki istorija isi kaj so Hazreti Alija terinela ja e Fatima te džal taro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem te rodel robinke, ne? Soske ale robinke e pejgambereske Muhammed sallallahu alejhi ve sellemeske, Hazreti Alija vakerela, ja Fatime, vakerela, dikhea deka but buti kerea, deka but ko obaveze sien, vakerela, dža rode robinke, vakerela, neka del tuke to dad o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, vakerela, ola ka keren, ka oven sluginke ko amaro kher. Hazreti Fatima džala ko pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i o pejgamberi šunela sa akava, i na dela lake, na dela lake, ko odova smisol, ko odova vakeribe pejgambereskoro, vakerendo akala sluginke, akala robinke, tane e državno kasakere, amen tari državno kasa, našti ko amaro privatno dživdipe te upotrebina, i odoleske na daja tuke. Adava, isi jekh asavko klasično dikhibe, me dikhava le akava palem, nane objektivno, objektivno tano akava, so o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na mangla te del leske sluginke, soske i sluginka isi la pravo te sovel e Hazreti Alijaja, znači, isi la pravo sar romni da te upotrebinel e sluginka. Ja, ko odova vreme, da. Ko odova vreme, i odoleske da na dela leske. Hodžam, irana amen ko vladenje taro Omeri, but kratko, soske džanaja deka, neli, agjaar kerea sekoja emisija, da, nae te ačhova, znači, samo harička nika dolovina lenge, a taro koja emisija, normalno ka kera taro leskoro vladenje, taro leskoro halifetluko, pa sar resela o sledno halifetluko, em kola dileme, kale točke, kola, isi ko leskoro vladenje. Problematike sine len sar akana so objasninaja. Dikhen, gobore dženenge akava i sa čudno, akana nane točno i nane. Okej, kerea lenge buti harička te proverinen, šukari. Ja, šukari, šukari, kerea lenge zanimacija. Zanimacija, lenge te keren harica buti, em te ispitinen sa akava, ne, i normalno da o tematike tane phare, o tematika tane so ruminela i memorija amari, so dži irati šungjem, so irati zamanglem, kalbestar zamanglem, agjaar, ili pa agjaar predaingjem len tumenge, i akana me odova, odoja memorija so amen. I krivica tumari akana, mangena te ciden tumen taro odgovornost, na mangena te ciden tumen, ama ako lelem amen nekastar akaja pouke, akava sikljove učibe, lelem le tumendar, i akana našti odgovornost te na Problematika, ali soske me sijum o prvo so vakerava akava, ne? Da, da, okej, okej. Akava i problematika, ama inšallah nane te ovav prvo, inšallah pali mande ka iklon mire kolege, mire, sa akava ka objasninen len taro lengere aspektija, i te ava dži ko odova jekh čačipe te arakha maškar amende, i odova i amaro nijeti, ne, te šaj te dikhen so slučingja pe, so slučingja pe ko vakti e ashabengoro, dodeka ki odoja prvo generacija e pejgambereskiri, dodeka ola sine dživde ili pa dodeka ola sine upral lende o halifetluko. Agjaar, pa me mislinava dži ki okoja emisija ka počina taro Hazreti Omeri, akava te spomnina, deka već ispitinge deka Ummi Kulsum sine i čhaj e Fatima, sine i romni e Hazreti Omereskeri. Znači, dikhljum but komentara kola so nametninge pe amenge povrzano e pejgamberija, znači, but manuša najverojatno na dikhle i prva emisija. I prva emisija amen počmingjem la, znači, istorija taro amaro Resuli Muhammed alejhi selam. Ja, apsolutno. Prvo i kergjem taro leskoro živenje, taro leskoro vladenje. Angleder o pejgamberi, o problemija so Emevije, so Hašimije, ne, sar delinena pe sine, sar delinena pe sine, sar ola maškar peste, na hanile pe. Znači, odoleske dikhen, sa amare emisije, pokraj so kera len amen ko TikTok, istovremeno uljaraja len, mukaja len tumen ko YouTube. Adala so mangena te dikhen sar sine o početna emisija, sar počmingjem taro akava, te vakera istoriska, te vakera podatokja, te prerabotina len e hodžaja, isi tumen ko YouTube, ko Roma Press. Khuven tumenge, hem ka dikhen taro prva emisija, sar počmingjem dži ki akaja emisija, akaja da emisija. Istovremeno erat, pošto na gelem tari okoja programa koja so po avtomatski studijsko ačhola amenge ko YouTube, nek oven saste adala so prijavingje amen, selami dži ki olende, pale amen mangaja tumen, počitujnaja tumen, oven saste. No, ake, akaja da emisija mora te vakerav tumenge, amen ka uljaraja la, nane amenge ništo pare, hem ka čhiva la palem ko YouTube, sa sebepi, neli, vakergjem deka akava čekori ka ovel amenge phare, ka ovel amenge da sar medium phare, hem phare tano, e hodžaske panda po phare. Panda po phare, da, panda po phare, odova. So valjani. Akava teme na mangjum nikad te kerav len. Ko sa akava, ama nadinaja amen deka po arcani pari ka dolovina dži ki tumende te šaj po arcani te haljova sarinen te siktova zajedničko o čačipe istorijakoro. Amaro barvalo istorija, islamsko istorija, koja so valjani te džanen hem o kale da, hem o šukar da. Hem o šukar, ja, normalno. Ajde, bujrum, hodža. Pendžaraja e hodžen ked ikljoven odova emotivno te objasninen e ashaben, oda palal jekh muzika, jekh šuži hinta. Emotivna, keda Ramazaneske ka amen, ko amen emisije, kote so objasninaja, tamo ka kera bašo šukar bukja. Eva šundjola ko kani, akana me džava, sar te vakerav, o istorija so nane vakerdo, akana, a, samo. Akana ko momenti amen izgledinaja sar te phenis amen, estagfirullah, javer verovanje. Ja. Tačno, tačno. Na, na, na. Mangaja te čistina o imani lengoro. Znači, ma te kera sar o hristijanja so kerge pire svecon, na? Agjaar. Agjaar, ko odova smisol. Ne, i deka o razlike pomegju šije, sunnije, i razlika akana te khuvgjem e Hazreti Omere, em Hazreti Alijaja, taro šiisko dikhibe, o šije dikhena but lošno e Hazreti Omere, ne? Akava da mora te vakera le, ola but napadinena e Hazreti Omere, ja, ma odote ni na khuvava, eke i o lejbe, o halifetluko taro vasta leskere, isto maribnaja, mudaribnaja, zakanibnancar, atentatija kerdo tano upral o Hazreti Alija, ko vakti e Omereskoro, Omeri mangla atentati te kerel leske, ko šiiska lila akava pišinela amenge, ne? Pišinela eke e čhija da na mangla te del la e Hazreti Omereske, ama so prisila lela e leskere čhija, e Ummu Kulsuma lela lestar, sebepi taro odova te na dingja ka mudarel le, i ki hutba kerela akava lafi o Hazreti Omeri, akana na mangava ki odola istorije te khuvav taro šiisko dikhibe, aspekti, ma te mislinen deka na džanava o šiisko dikhibe. Na, pišinge nese komentare deka sian šija da. Po arsa kana manda ka keren. Me džanava, me džanava o šiisko, ola te čitinen o šiisko, ola ka iklovel lengere bala, ka, sar te vakerav, ka uštel lengere bala ked ka čitinen o šiisko istorija, ama me sijum odova kova čitinava hem o šiisko, hem o sunnisko, hem o selefističko, hem o vehabisko, hem me, sar svako puti. Me čitinava sa, sa čitinava. Znači, sa so perela me vastende, sa čitinava. Taro čitibe nane šteta, nego taro čitibe isi salde. Ama but i bitno, džanea so vakerava. O manuš šukar te čitinel. Ama panda pobitno keda džanela te kerel selekcija. Selekcija. Ne, te selektirina. A adava tano o dobles, adava tano kvaliteti ko pherdo šeramen, vakera, agjaar. Ja. O paso i tano šukar, te vakera, gogja. Hem ov džanela te selektirinel, hem te različinel kola gogja ke tale vistinska momentija, hem kola tale nametnime, kola tale čhivde, za razlika ke sa so vakergjem te barol, neli, amaro ljubov, amaro imani i slično. Topalno lafi, hodža, stalno vakera mange 45 minutija, te vakerav tuke 1 sati em 45 minutija. Palem, o, me vakera 45 minutija te kera emisija. Ajde, bujrum, topalno lafi. Ja, ja. Dok ola ka mudarena amen ko TikTok, o lajvčije. Dva udžarena amen samo te završina, te ovel akana tema za razgovor, tema, te kerena analiza baši akaja celo emisija so kergja. Neka keren, i odova i šukar te keren. Šukar, da. Me pozdravinava. Odoleske siem, ne? Te keren analize, ja. Agjaar. Okej. Selami. Okej, odova i toro paluno lafi, hodža. Oj, oj, okej, odova i paluno, mislinava deka ka prodolžina okova kurko e Hazreti Omerea, o leskoro halifetluko, leskere nekobor, sar te vakerav, životo ko leskoro dživdipe so sine le, kava ko Osmani, Osmani, odote najviše ka ačhova ko Hazreti Osmani, ko Muavija, kava ki bitka tana Džemel, bitka tana Sifin, ki bitka ki Kerbela kava, ne? Harre kava, sa akala problemi, inšallah. Inšallah, ki istorija, ne? Inšallah. Pa nek far ov sasto, hodža, amen šunaja amen, dikhaja amen, šukaripaske, ako grešingjem tuke nešto, izvinava tuke, ako sine tu nese prašanje, kova so mislingjan neka ne de pučav tu, izvini so pučlum tut. Na, na, ne problem. Eto, odova so mora baši sa, neli, te šaj te džanen o dikhutne odova so mangaja. So mislinaja amen deka isi potreba te kera lafi. Pa nek far ov sasto, hodža. Oven saste, nek oven saste sa amare gledačija so dikhle amen, ne? Nek oven saste so pratinen amen. Allah subhanahu admin šaj te ikalen o hodža. A me ka odjavina po arcani i emisija, sebepi so akatar mangava te bičhalav jekh apel dži sa tumende. Prvo oven saste so celo vreme šungjen amen, tapkingjen. Blagodarno dži ki tumende. Okola kola so trošinge pe, so oven saste, celo vreme vakerajne tumenge, oven saste, neli, džanena deka akaja emisija nane voopšto kerdi baši neso feedback finansisko amen te ovel amen i slično, ali vakerge mange deka samo održuvanje, neli, baši o live te šaj te na perel i slično, mora srcija, mora tapkiba, mora šeruiba i odoleske me zamolingjum tumen. Okola kola so sine pozitivno celo vreme ko komentarja, kola so selami kergje amen, kola so podržinge amen, oven saste, taro srce mangava te zablagodarinava tumenge. A jednostavno em džanena deka amen sa so keraja, sar Roma Press, dali ko Facebook, dali ko YouTube, dali ko TikTok da, pa aktiviringjem amen. Sa sebepi akava keraja le odova so tumen mislinaja deka valjani te džanen, hem odova te servirina le tumenge agjaar, sar so valjani te šunen. No palem tumen da ačhol odova te proverinen, te dikhen dali odova čače agjaar, dali odova so vakerena amare misafiri ili amaro hodža, tano tačno agjaar. Akana isi but metode, načinja, sar te proverinel pes online, te vakerav, instrumentija tale tumenge phravde, dali ko Google so vakerela pes ka pučen, dali akana ChatGPT, ola so koristinena, isi tumen plejada taro pherdi informacije, okola so čitinena lila, me mangava čače taro srce te zablagodarinava, e edinstveno barvalipe e džandipaskoro tano keda lea o lil te vastende em čitinea le. Znači, svatinen, online i tehnologija sa šukar, no i godi prifatinela te džanen but lokheste, te vakerava agjaar, apsorbirinela odova keda mangela nešto te čhivel o čip ki godi, keda lea o lil angle tute em deka čitinea. Znači, me radosno sijum so dikhlum but manuša taro TikTok kova so lena literatura em agjaar phare lila, mora te vakerav, hem čitinena le, hem počminena te keren istražuvanje baši jekh vreme kova so 1000, 200, 500 berša taj berša palal, iranena pes palal, em mangena te džanen savo i tano o životo e ashabengoro ili e pejgamberengoro, phanle istorija taro sa o vereme, mangava te čestitinav tumenge, normalno. Oven saste so šeringjen o live, so tapkingjen poviše taro 107, dikhava, iljade, znači, odova i tano tapkiba, odova mange but milo, amen dikhaja amen četvrtok palem akala emisija, a verovatno ako mukhlja amenge o studio, em cidingja amen, da te vakerav, o ban, ka dža amenge profesionalno palem sar so keraja amenge prekal amari programa taro Roma Press. Nek oven saste o admin, oven saste tumen so sien sine amencar, em dikhaja amen dži ki javer sledno emisija. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.